Ya, 3, 2, 1, ya. Buenas noches con todos. En esta oportunidad, mi grupo y yo vamos a presentar nuestro trabajo infográfico llamado Almohada antirronquido con tecnología de monitoreo del sueño. Debido a diversas investigaciones que hemos hecho, hemos encontrado que la OMS, que es la Organización Mundial de la Salud, reveló que el 40% de la población mundial duerme mal, es padeciendo así algún desorden del sueño. Por otro lado, investigaciones como del Instituto Nacional del Corazón, los Pulmones y la Sangre, que es la NHLBI, hallaron que los trastornos del sueño no tratados aumentaron el riesgo de sufrir problemas cardíacos y problemas durante el embarazo, que incluye presión arterial alta y diabetes. Para ello, una de las soluciones que hemos hecho o que hemos propuesto es crear la almohada antirronquido con tecnología de monitoreo del sueño. Esto es esto usará una tecnología que va a detectar y va a reducir los ronquidos. Por otro lado, escogimos Alemania como país para exportar nuestro producto debido a las siguientes razones, entre muchas otras. Como primer punto, tenemos que Alemania es una economía desarrollada con un alto nivel de vida y relativamente estable. Esto quiere decir que tienen un poder adquisitivo elevado, lo que significa que están dispuestos a pagar por productos de calidad que mejoren su calidad de vida. Por otro lado, es un mercado maduro para los productos de salud y bienestar, siendo así que los alemanes son conscientes de la importancia de la salud y el bienestar y que están dispuestos a invertir en productos que ayuden a mejorar su salud. Y como otro punto, el ronquido es un problema de salud común en Alemania. Ahora le daré el pase a mi compañero. Ya. Análisis FODA. Fortalezas, oportunidades, debilidades, amenazas y estrategias. Fortalezas. Proveen datos sobre el sueño. Las almohadas antirronquidos con tecnología de monitoreo del sueño pueden proporcionar datos sobre el sueño, como la duración del sueño, la calidad del sueño y los ronquidos. Estos datos pueden ser útiles para identificar otras causas de los ronquidos como apnea del sueño. Oportunidades. Crecimiento del mercado. El mercado de las almohadas antirronquidos está creciendo debido al aumento de la conciencia sobre los ronquidos y sus posibles consecuencias. Desarrollo de las nuevas tecnologías. El desarrollo de las nuevas tecnologías puede conducir a la creación de las almohadas antirronquidos con la tecnología de monitoreo del sueño más eficaces y cómodas. Debilidades. Coste. Las almohadas antirronquidos con tecnología de monitoreo del sueño pueden ser más caras que las almohadas antirronquidos tradicionales. Amenazas. Crecimiento del mercado. El mercado de las almohadas antirronquidos está creciendo debido al aumento de la conciencia sobre los ronquidos y sus posibles consecuencias. Estrategias. Una empresa que fabrica almohadas antirronquidos con tecnología de monitoreo del sueño podría aprovechar sus fortalezas y oportunidades para desarrollar estrategias que le permiten superar sus debilidades y amenazas. Por ejemplo, podría ofrecer productos y servicios adicionales para complementar las almohadas antirronquidos con tecnología de monitoreo del sueño, como asesoramiento sobre el sueño o dispositivos de terapia del sueño. Al realizar un análisis FODA, una empresa puede identificar los factores que pueden afectar su éxito, al comprender sus fortalezas, debilidades, oportunidades y amenazas. Una empresa puede desarrollar estrategias que le permiten alcanzar sus objetivos. En particular, una empresa que fabrica almohadas antirronquidos con tecnología de monitoreo del sueño podría centrarse en las siguientes estrategias.
colaboraciones con profesionales de salud. La empresa podría colaborar con profesionales de salud como médicos y terapeutas del sueño para promover sus productos. Enfoque en la comodidad. La empresa podría diseñar almohadas antirronquidos con tecnología de monitoreo del sueño que sean cómodas para dormir. Al implementar estas estrategias, las empresas pueden aumentar la conciencia sobre sus productos y mejorar sus probabilidades de éxito en el mercado. Le doy paso a mi compañera. Eh, Como siguiente tenemos el plan de marketing. Como primer punto tenemos objetivos estratégicos. Uno de los objetivos que nosotros tenemos es eh, lograr una participación del 15% en el mercado alemán en los próximos 5 años después de habernos posicionado. Ofrecer un servicio de calidad a nuestros clientes las 24 horas, donde estaremos respondiendo al tema de dudas, consultas. Tendremos servicio disponible para en cualquier momento, 24/7. Lanzar una nueva línea donde brinde al cliente comodidad y eficacia. Estar en el tema de innovación, en el tema de estar acorde con la competencia. Como siguiente punto tenemos objetivos de marketing. Después de habernos posicionado en el mercado alemán, uno de los objetivos es lograr tener varios puntos de venta local dentro de dicho país. Aumentar el reconocimiento de marca, ya sea por la calidad de nuestro producto, la comodidad, cómo es la aceptación del consumidor hacia nuestro producto. Debido a ello, obtener la participación en el mercado un 7% al término de los 3 años de haber iniciado su operación. Como siguiente punto tenemos estrategia competitiva. Esta estrategia es una estrategia concentrada donde nos centraremos brindando una almohada cómoda y efectiva para reducir ronquidos integrado con una tecnología de monitoreo, donde es una almohada como cualquier otra, donde tú posicionas tu cabeza y al momento que se activa el sonido tuyo, lleva la información hacia la aplicación. Debido a ello, se comienza a inflar el tema de la almohada y te comienza a mover para así poder, para así lograr buscar una buena posición de la persona que está utilizando la almohada y así de la misma manera poder evitar muertes cardiovasculares, muertes en el tema de infartos y toda la cuestión. De la misma manera, impulsaremos así una marca sólida en quienes los consumidores puedan confiar. Internacionalización. Nosotros elegimos el país de Alemania, Berlín, pues en el mercado alemán es una de las mejores opciones. En el tema, estuvimos haciendo un estudio de dicho país y encontramos que las enfermedades cardiovasculares son muertes número 1 en Alemania, según los datos difundidos por la Oficina Central de Estadística. Los datos, casi la mitad de 853.946 personas fallecieron en Alemania en el año 2003. A causa de una dolencia cardiovascular, el tema de infartos. Por eso, al hacer el estudio, nos enfocamos en que el país aceptaría nuestro producto, ya que están en el tema de las muertes seguidas por temas cardiovasculares, el tema también de infartos. Por otro lado, también el país, hay un gran porcentaje en la población que busca el tema de cuidar la salud. Como en estrategia competitiva tenemos el enfoque y diferenciación, donde ofreceremos una amplia gama de almohadas de diferentes tamaños, formas y modelos, donde estaremos
acorde con el tema de la competencia para así tener aceptación de nuestros clientes. Ofreceremos productos de alta calidad, seguros y efectivos. Estaremos brindando un buen servicio al cliente las 24 horas. Tendremos personal disponible. Venderemos a un precio competitivo nuestros productos. Esto ayudará a que a atraer a la empresa a más clientes y crear mayor competitividad en el mercado y posicionamiento. Como siguiente estrategia, tenemos la estrategia de segmentación. Es una estrategia concentrada donde nuestro producto será exportado, como les había mencionado, a Berlín, Alemania, donde principalmente los adultos mayores de 55 años, donde ellos son los que más padecen en el tema de infartos al momento de dormir. Infartos y el tema de ronquidos. Entonces, queremos tratar de solucionar el dicho tema para así ellos puedan tener una buena respiración y puedan descansar mejor. Con este producto ayudaremos pues a mejorar su salud. Como siguiente estrategia tenemos estrategia de posicionamiento. También es una estrategia concentrada donde nos posicionaremos como una marca creíble y confiable por la calidad, el buen servicio, la aceptación del consumidor hacia nuestros productos, ofreciendo precios competitivos en el mercado alemán y dando un excelente servicio. Tendremos personal disponible. Además, resaltaremos los beneficios de dormir bien y evitar ronquidos. Doy pase a mi compañero. Principales acciones. Definir el target, desarrollar una estrategia de marketing online y offline, crear contenidos atractivos y promocionar el producto. Ejemplos. Crear un blog para informar sobre los ronquidos y los beneficios de almohadas antirronquidos. Publicar videos en redes sociales en los que se muestren cómo funciona la almohada y cómo puede ayudar a reducir los ronquidos. Ofrecer descuentos o promociones especiales a los clientes que compartan sus experiencias con la almohada en redes sociales. Patrocinar eventos relacionados con el sueño o la salud. Colaborar con influencers que tengan un público objetivo al fin de la empresa para que así la empresa pueda promocionarse y que las personas se conozcan más sobre este tipo de negocio que tenemos. Estrategias funcionales. Innovación. Nuestra empresa estará constantemente innovando para ofrecer productos que sean cada vez más eficaces y atractivos para el público objetivo. En este sentido, desarrollaremos las tecnologías con materiales para así mejorar el diseño de las almohadas y lograr el efecto antirronquido. La calidad. Garantizaremos la calidad de nuestros productos para ofrecer una experiencia de usuario satisfactoria. Por ejemplo, utilizaremos el material de alta calidad como el látex o la espuma viscoelástica para garantizar la comodidad y el soporte de las almohadas para así cumplir los estándares de seguridad y salud. Servicio al cliente. Ofreceremos un buen servicio al cliente para responder las dudas y las necesidades de los clientes, por ejemplo, a través de un teléfono gratuito o de un chat en línea. Y también ofreceremos la devolución de nuestros productos a 30 días de la compra para que así los clientes se sientan satisfechos y fuera de riesgos. Muchas gracias.